Din chana ka o bɔri ni o baŋ, din chana ka o bɔri ni o wum, a lee bɔri ni a baŋ din chana ni a niŋbu, ɛhɛ. Gafara. Gafara. Ehe. Sweetie. No, no, short, no, I'm too zapu. Shi ma ko lo ka zan. That's ba. Shi ma shi ma. Oh. Amara. Ah, nta mbole na pa. Na za kamar yi man maga man zarra bol. Sweetie ka ai ka da mbola ka ra ni. De de tan. Ai, alaafee uncle bala. Tu you know. N dala binshaɣu ni zaŋ taai chɛŋɔ n daa ku chaŋ Ankara maa mi ti ni chani tari nɛma maa. Ai di nyama Ismail di di niŋdi li di ni tu ni ti paɣa domi a ni be ti dundɔŋ ni biɛhigu shɛli maa di tu ni ti ni paɣa so lahi ti bɔhi ma gba ni a mi ti yiŋ maa ni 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 biɛli paɣa ni nyɛ a bee m paɣa ka ka n lo ka yɛli o yaa m biɛli paɣa n nyɛ domi ti ku nyɛ ka yiŋ ka paɣaba ku kuli bɛ daani yinsi ka di ti nyɛ ni tuɣila yidana maa mini o yidana maa mini o ba nuu maa bee ka o woligi o mini o mini o yi ti gabi to amaa nyɛ ŋuna yɛlimaŋli ŋun yɛra a kpaŋdi a maŋ pam ti paɣa ku gbubila ku gbubila ni ku mali shɛli n-tabi Abba. Ami. Abba. Ami, ami, ami. Nyama, sweetie, o ŋɔ maa kɔŋko n-lee nyɛ. Ai, man, man bi lihira yiŋ o. Naawuni zuɣu man bi lihira yiŋ. Man lihira mi sini. Tɔŋa, ni surprise a. Loori, n go n-deli mi palli. Man, di, kama, di chɛ ka m biɛri wum ni. N bɔri ni di libigila m biɛri, di suhu di chɛ ka m biɛri wum. A, a bi nya tab maa ni booni ma Alhaji Suwaaga, Alhaji Suwaaga maa. Man, man niŋ binshɛɣu din ka. Wai, di, di. Oh! Ni boli ŋɔ maa yaa alaafee ka boli maa din nyɛ ti ni be biɛhi shɛli dundɔŋ ŋɔ maa ni maa di bi niŋdi ma nyaɣisim di niŋ ka Mohammed gba lee paai maa na di niŋ ma nyaɣisim pam mi mi nim ban su dundɔŋ ŋɔ ka ti zaa be dama ŋuni n dɔɣi ti o mi ni dɔɣi ti maa ti lahi pa bihi. Ma mi n-nyɛ yi toondana. Ŋun bɔri ya o, ŋun je o, mani n-nyɛ kpɛma. Lala ka di ʒini zuɣu. M mi bi nya yili shɛli din be dundɔŋ ŋɔ ni ka di nya m ba ka bi nya ma, ka bi nya ya. To di zuɣu ka m boli ya na ni n ti zaŋ n zilinkom zaŋ tin ya. Zomiya Naawuni, chɛliya ka ti gbibi tab Naawuni zuɣu. Ti ma bi so n-daa yi Gɔliga polo kana ka ti mini o ʒini mintin kaman ti ni ʒini ŋɔ. Bɛ ni kafin ka nir ti yɛn nyaŋ a yɛlli, o daa yɛli m bi ye yɛtɔɣa ni laɣiŋgu bi laɣimmi. Ti yi laɣim guri, ti ni tooi mi mi kaman tandi ka di zani din tu ni di zani shɛm. Amaa ti noli yi wali, Naawuni zuɣu ti ku tooi gbibi taba. Vɔɣu mi ku moora, Naawuni zuɣu ti bɔri bee ti chɛ, di yɛn tɔhigimi. Lala n-nyɛ li, ti ni lihiri yil shɛli din ʒiya ŋɔ maa, niŋkurugu daa be di ni, ka ti lihi kpɛha ka niŋkurugu beni. Lala ka di ku chaŋ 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 hal nti paai ti. Ti gba yi bɔri yaa din niŋ, ti je yaa din niŋ, hal di bi chihi ti zaasa yino kam. Ka bɔ yɛn tahili ka ti beni ka je taba? Bɔ yɛn tahili ka ti beni ka ti noya ku pa taba? Bɛ ku zaŋ sua ŋmaai ma ka labisina ti maa, din ku yɛn yiɣi ma di yɛn yila gba. Di zuɣu zomiya Naawuni. Chɛli ka ti gbibi taba Naawuni zuɣu, ka chɛ taba heeheei, ka ti ba maa nyɛvili ti tooni, ka o mali suhudoo yɛlima. Di zuɣu ka m boli ya ni n ti zaŋ lala yɛtɔɣa maa ti yi zaɣ yino kam, ka yi wum li. Bana n-ti yinim bambɔŋɔ, Yini nyɛla paɣiba, yini n-ka niŋdi li shɛli, di bi yɛn niŋ daba ayi ka yi nya yi ʒiishɛhi n-chaŋ ti beni, ka chɛ ti, yi mi ku tooi chɛ yili ŋɔ labi. Yi yi chaŋ ka di ti viɛla, yi gba ni tim ti nuu. Ka bihi ŋɔ ʒiya ka ti ni dabba maa ka ti yɛn mali naŋgbahi, wula ka bɛ yɛn lihiri ti? Ti manim maa mi paɣiba n-nyɛ ba, to di zuɣu zomiya Naawuni, chɛliya ka ti gbibi naŋgban yini. Yi zaɣ yino kam mi yi bɔrila binshɛɣu yili ŋɔ, di yi nyɛla liɣiri, a bukaata maligu, Naawuni gaafara, Naawuni bi mɔŋ ti bee Naawuni bi mɔŋ ma ni n ni tooi niŋ yi zaɣ yino, ka o ni tooi mali yi zaɣ yino kam yɛli ti nya ka bi lihi nyaaŋa. Ka a nini yi bi taɣi ma, ka m bɔŋɔ nini bi taɣi, ka m bɔŋɔ gba nini bi taɣi, din tooi mali yɛlli? Eh? Din tooi mali? Ti ni mali lahabali shɛli zaŋ tiri ya m-bala maa. Ti ba maa do duu ka wumda. Din tooi niŋ ka o ʒi gom, din tooi niŋ ka o ne. Yɛtɔɣ shɛli n mali yɛri ŋɔ maa, di nyɛla n saɣindimi zuɣusaa lan maa pa zuɣusaa ka lihiri ti. Di mi nyɛla m maani mi o lan pa zuɣusaa ka lihiri ti, ka ti kpimi lan do tiŋ ka nya. A nyani maa ni, tiri suhu chɛli ka ti gbibi naŋgban yini. Ti a paɣiya pam a zaa n ka shɛli ti maa. Maa mi ti zaa ku nyɛla kaman ti ko n-doli a mi. Dagbamba mini ya ni bukuru suŋ ka bɛ bi doli maa, a baŋ la ti ku doli a ma kaman ti ku zaŋ ti ŋme nyɔɣu luɣili kam. A yaa bo, di yɛn chɛ ka a gba ti ku vuura ka so gba dola. Bee bee a bi nya li? Ayi, so maa mi daa ka ti kpɛn ti kali. Naawuni ni niŋ a barika niŋ. Ni ni yɛli ka yi wum o maa, ayi. Naawuni ku chɛla tooni ka ti doli. Di wum ni ti bayi ti kani ba. A ni nya ninvuɣ so ŋun ni tooi gbibi ti Dagbaŋ kpamba ŋahi ba ŋahili. Ni daŋ yi pɔra ka yu taba, ni di gariya ni daŋ zooya n-zaŋ bɛ maŋ kpa tantani. Zaɣ biɛɣu zaa bala beni. Naawuni chɛla tooni ka ti Mohammed, yi kpaŋ yi maŋ. Alaafee ʒi Yo, di solo a nyɛ binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa yino yino ka a yɛn nya di nyɛ tugu lana ka tooi laɣim ni mabiligu ba zaɣim ni sɔha biɛhigu ŋɔ puuni a ni kuli yɛli yɛltɔɣa shɛŋa yiɣisimi a ni zaŋ shɛba yaa ni bɔri shɛm maa Naawuni ni sɔŋ. Amin. Naawuni wolisiya. Amin. Naawuni zoomiya. Amin. Dagbaŋ kpam mi yɛli ni zɔŋ yɛli o bia ni o yi yuui ka ʒi daa mooni na, di so ni o gu guna ka ʒi taankaya. Di zuɣu ni nyɛ ya shɛm maa n suhu paligiya pam. Ŋɔ maa wuhimi ni n kalinsi nyaaŋa yɛn ku taba. Di zuɣu kulala tuulani nyɛla tampuli. Saɣiri n-kani ka tampuli yɛn zaɣisi. Saɣiri kam ka di hali bina. Baanjira yi zaŋ bi zaŋ bina pahi loori pahi loori loori ni yuli bibila bi ku zaŋ ti kpahi pahi tampuli o ku tooi nyɛ shɛli tampuli ni aduma bɛ a zuɣu ni bi kpaŋya yi maŋa bia yi wum o ni o su o noli pa ŋun dɔɣi sua biɛla biɛla na su To mi ŋun ni yiɣisina n-nyɛ shɛli yi ba mɔɣ so na bi nya li. Ti gba mi ni yiɣisina ka o bi nya binshɛɣu din ka ti naan wuhir o ka naan ti zo o-ŋma. Paɣ Naawuni. Naawuni niŋ a barika niŋ yi biɛhigu ni. Naawuni niŋ a barika niŋ. Naawuni ti deei ya vi tabili ti. Paɣ Naawuni. Naawuni chɛliya. Ti paɣiya. Bihi ŋɔ Naawuni niŋ alibarika niŋ bɛ ni. A mini a biɛri ŋɔ mini a tuzopaɣa ŋɔ maa bɛ ka yɛm ti paagi. A nya mini mali ni bɔri biɛhigu maa shɛm maa, bɛ jɛli. Why you gba naani mistake? Daa ti na taŋ dɔɣu. Ahim, a maŋmaŋ mi ni kaman ni tabiri a sɔŋ a diri nyɛla kamani buri di tabiri a lala, a naan zuŋ ŋmaari yi maka, a ko n-chirila maka biɛɣu kam. O kuli bi bɔrila yi tuun tibo biɛla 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 ŋɔ na biɛla. O kuli bi bɔrila yi tuun tibo. A lihirila yi tuzupaɣa ŋɔ shikuru ŋɔ mali o. Maa ʒi ŋɔ. Bɔ ka n ʒi na? A ba zaɣ kurili nya a bia duu m-bala o bini dɔhi zuɣu m-bala. Maa yaɣili. A nya a jɛrili ŋɔ maa, n ni kuli doli o puli o puli goli yini hali puli maa o bela n puli ni ka m mini ni duuri gari o zuɣu ka n duɣ o n guɣ o doli ŋɔ hali yuŋ ŋuna ayɔbu ka di taali nyɛ dini ka n ti ʒi garo naŋgbankpaŋ ka ka m mini o ni daa do gari yili zuɣu ka o mɔɣiri ma la fa. N cham ʒini a jɛrili maa n kuli bi niŋdi yɛm. N bi yɛli ka o gombili o zuɣu shɛm jɛrigu dɔɣibu be di puuni. Naawuzo, Mawam daa pun yaa Naawuzo ninvuɣ di mali fitina bɔ. O chima fu maa noli biŋkɔbigu ŋɔ. Biŋkɔbigu Ma yɛri ka a ʒiya yɛra. O ŋubirila mɔri. A vuri bi understand o pun Naawuni. Ma binshɛŋa beni di tu nyini n-dɔɣi ti ka a fari kpabili ti. A ni fari kpabili maa tiri o maa, o duu m-bala. A ni ʒinila a duu ka boli ti saɣiso ka a yɛn saɣi a yɛn boli ti ti sunsuuni. Ka a ni ʒini o duu ka booni ti ŋɔ maa a filindi ma mi tiri o maa bee ka la. A di yɛn ʒinila a bee ka m malila duu ka a mali duu ma mi n-dɔɣi kpe ŋɔ bee o ni wɔɣi gari ma maa zuɣu. Ka ŋɔ yaa Din daa na ka a turi biŋkɔbigu maa yaa, o ŋubirila mɔri. Nyama hal bɛ yi kul lihi na, bɛ mi ni nyini n-je kpɛma, a yula kpabili maa hal ti yɛri bɔ m-bala, ka nyini n-kpɛra di chihirimi. Ma Naawuni deei so, din nyɛ shɛm m-bala, ka man ni yuri li. Ŋɔ yɛlima a ni laɣim ti daliri shɛli zuɣu, a yi zuŋɔ Ma mi ninvuɣ jitari. A gba chɛli a biɛli m-bala, di lan yɛli yaha. No, bro bi understand ra binshɛŋa. Bi bɔrimi ka a kpɛra ka ti ku kpuɣi yɛltɔɣa maa gu nya ŋun kpina ka o zuɣu mɔri. A kali hankali ka o bi kpɛri a duu maa. M ma n-tahili o malila duu, o di yɛn laɣim tibila o duu. O zaŋ ti o zaŋ ti la jɛrigu duu. M ma naan deei suhupiɛlli bee? A bi nya kurigu yomyom pam, a bi nya tiiŋga. Mohammed, ni boli ya maa yaa, m mini a ba ni di gariti ka yi ʒiya la, ʒibu ka yi di ʒiya maa. Ka Sayidu ŋun maa ni gba. Na burundi a ku zaŋ ti shɛli n ku yɛri ti fɔkita. Na yɛri ai no di yila yɛltɔɣa di ku ka bukaata. N yɛla n ka n wum. Naawuni zuɣu ni di be kaman ti yuun taba naŋgban yini wata wa bimbo dima bo ka bimbo ka a lee ku niŋ ti ba ka bɔri ni ti yu taba. Nyimamaŋ bi ti ma suhudoo ka bɔri ni man ti nyɛ suhudoo. Di dundɔŋ ŋɔ puuni yaa live your life. A yɛla n kpɛri so yɛla ni? Ayi. Ka o ni kpɛri o bee bua bi duu. Nyama, ni yum taba ʒiri ka o ŋmariya maa. Nyin mi ni mi o shɛm ka m mi o maa. A nya a biɛri ŋɔ maa, kpeen jɛrigu m-bala maa. Ma o mi. Ka o zaŋ Shɛmima ti Shɛmima shikuru ŋɔ maa ti ni kul gbibi li kul wolisiri gindi gɔɣiri ka bihi maa. A ni mi kul nya ka o ʒini o ti m-bɔhi o shikuru maa la ka ti yɛn yooi. Ka di sabira ka o darila o moto pala n-tiri o paɣaba ka bɛ bari ka taɣira. A shikuru ni nya nyini o takahi diri nya. Di di tu ni a zaŋ amaŋ n-tabili ma ka n chɛ ka a chaŋ shikuru. N ka liɣiri amaa m mila kpamba. M ma Naa Dinso, a ba ma nyini n-dɔɣi ti. A naan tooi laɣim ti. Ti m biɛli ni zaŋ hankali shɛli lɛri ti ŋɔ, nyini di tu ni a lɛri ti li. Ka ti nya nyini yɛn guri ni ti m biɛli. Nyini yɛn guri ti ma. Hankali din ka o li o yɛli ma, to o ni kuli yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, hankali din ka a gbaari li. Pɔna tima valibu doro n-nyɛ li. Mohammed, nyama, a nya bia ŋɔ maa, o ba ka o kuli siɣi ni yi biɛli maa binkɔbigu ŋɔ, o jɛrili ma nyini ŋɔ maa kaafin ka a ti yɛn baŋ, a ti yɛn baŋ yɛla nya man ni yɛra ŋɔ, man kalinsi nyaaŋa sakoro ni ti nyo. O lee ku saɣim M ma, to a kalinsi nyaaŋa zuɣu ka ti doli m biɛli maa. Ya sakoro ni ti nyo ga yee, maa yɛla a ku yɛligum. A ni ʒiya ya ni a dɔɣi kpɛma ka ka hankali. Di zuɣu ka o ni m ba m ba ka a deegi because a mini m ba yɛn n waɣisi a sitaba. M ma naan deei suhu. Ka niŋ suhusuɣili. Kpɛma. N chanila shɛli polo. Ma a nya binshɛɣu m beni m po Naawuni a yi a nya m puɣi bro di di wahala pam. Naawuni zuɣu ka n yɛli a maa. A nya n ku yɛli ma yɛltɔɣa shɛli maa eh din kama yɛn du m ba. M po Naa so ku tooi dɔhi ma. Wula? Kuli tum maa tuma a nya n za shɛm nyama nyini maa ni jɛrigu mia ka a kuli chɛ n dolo bebu eh zaɣisi ni a labi a viɛli polo ka dolo. Maa nyini yɛli shɛm maa a ni yɛli shɛm maa a bɔri ni a ŋma ti maa. Nyini, man nya ti ŋmara. Hey, ama nyini ŋmɛta paɣa. Ori, ori, fam ka yolo. Man to ti kan bɔra to fiki nyini. Oh, man nya ti ŋmara. Man bi yɛli n yɛlimi ya. A yɛlimi ni bo. An sibigi mari so shɛli Naawuni ni bɔhi a bi nyo zaŋ zuku maa yuli booni ma. N bɔri ni n yaaya nyini. Naawuni zuɣu a bi lihi viɛnya bɛ zaŋ ti pua ka zaɣisi ka ti kari a yino. Chɛma, to chɛma, a shikuru maa a ni di wahala pam. A gbana a zaŋ li chaŋ ka bɛ nya ba ka bɛ yoli. M poli Naawuni, bɛ nya ba ka bɛ di gari o. M poli. No, ka lo di di wahala pam Naawuni zuɣu. Mama n yɛla, o gbana o bi zaŋ li kpe MP nima ka bɛ nya o ka o bi chaŋ shikuru. Ma chɛma, a ʒi talim. Ni kpe n duu. Ka ninkuri ŋɔ boli ti o saɣisi ka yi zaɣ guri ŋɔ maa pɔti naa ku understand. Abedimpo. Move. Call me Kofi Kinata. Cascades on it. Jaja wuni mi sɛ yɛ ni obia, wunti yɛ nsuro bia. Adi a wayɛ enyo obia, ne betumi ayɛ o. Jaja wunti yɛ nti obia, Henry bo not obia. Efiri Accra kɔsi Ethiopia, ɛyɛ wo na wayɛ o. Na mesi jaja deɛ wo sa yɛ yie, yɛrɛ wo sɛ nkamfo. Adi a wayɛ sombo, ɛyɛ wo na wayɛ o. Mama menya level, na ma tietia devil. Every chant down evil, jaja, ɛyɛ wo na wayɛ o. Nyame ɛbɔ Asante, na ɛbɔ Fante, na ɛbɔ asase, na ɛbɔ ahaban dɛ yɛfɛn sɛ yare na ma waka no rasta fo mfɛn sɛ yade awo awurade tagya na nya wanka sosi bebrebe a menyiwa nda ɔyɛ mobɔ ɛkɔ obi mpa nka ade mpa asama menye biribi mpa nda ma ayɛ mɔbɔ Yesu kaji kaji yayi komi dadi dadi araka saraka kudi yazo tɔ Mami si jaja deɛ alibarika. wo sa yɛ yie, yɛrɛ wo sɛ nkamfo. Adi a wayɛ sombo, ɛyɛ wo na wayɛ o. Mama menya level, na ma tietia devil. Every chant down evil, jaja, ɛyɛ wo na Oi. Mamu ya ku shi. Ma n zo mala mi nyɛ zo biɛri ka nyɛ yɛm biɛri ma di chɛ. That's nice. The swagger lady. Ni boy driver. Eh, driver man. Momo. Oui. Faut que tu vois là. Faut que tu viennes chez moi. Oui. Voilà. Oui, mom. Anya bi man de sama. Wow, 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 wow. Ma. Ba so na ma ya da ka mi yo te fu ka ta fu ka sa ka. Aba, aba, aba. Eh, ta za wa ta. Eh, zare tu. Oh, zare tu, zare tu. Oh. Ai. Ta ne yo to mo kan bo ni da ku ce. Yi ni na sham kan ne yo ma da kirma masurfiya. Ka ba ma nyɛ bɛlɛ di ya ce ka sa shɛli kam ka lihiriya ka n su doya Naawuni pun ya na zari du. Oh, ka wula kaya ka wula zari du ma mi ti booni n kɔbiri yirigiri din ni ka n booni ka Ya ku chɛri goli sugu. Kuma paɣaya suhu Ka wuli su. Ma Naawuni zuɣu bi mi ni baari la shɛli mom ya chɛ shigari ŋɔ ka nyɛ sɔŋ maa. Wai ami tiri ma su. Ona, Luma, chɛmiya, n ka saŋa loori maa ta ne wumiya. Eh? Ka daa zaŋ ti chaŋ. To zom na yi yaa ku chaŋ. Yin ku zaŋ shɛli chaŋ ŋɔ maa, zaŋ a lala lala na ka Alhaji ta ya ce ka chaŋ ka kana ŋun ta N bi yi ni niŋdi shɛm maa. Ti chaŋ ya Allahu darmiya. akbar. N paɣa ti bɔra daa. Woi. Eh, Ma, ma, Naawuni zuɣu ka yaa daa bi zaŋ a daa na yi kɔli. Shikuru yuli ni select ba ka bi kana ti shɛm. N ka Bin yina dɔn ka bi yina Alhaji Tɔfik paɣa ŋɔ maa bi je kani. Man ni niini kan dɔɣa ni niira. Yayi tum bani yali, ayi tum bani yali, atum bani yali mabia, atum me bani yali, ayi tum dum bela. Hey, Jimmy. They you want after sin. Kai! Adam na mboja. So now so bien sambazanta ka presi jinjam ka tam yiga yɛra. An yɛrɛ tɔ sɔngɔ an ka lan ni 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 yɛlɛ la yɛtɔ. Presi ku zaŋ liiga ni jinjam n zaŋ zaŋ taa. Ka presi jinjam maa ka che ka che ka che liiga maa. O Adam de ya ka yɛn mali saha n de n yuuni kpɔgɔ ŋuna bɛ o. Ne a a n'a ku jina la sogo. Eh? N wa k'i kun ka niri ʒiya tara ka di ŋmani o malila hali bee kaman wo jira yɛltɔɣa la a ni yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa so n-daŋ di biɛla di biɛla ka ni ka o daba ka niŋ bɔ niri nuu la n ti bɔri ni nyɛla liiga ŋɔ n chaŋ n chaŋ n chaŋ o naawuni so mi ti ŋɔ a chɛ ka niŋ liiga ti chaŋ maa ka ti tuma ni kuna naawuni so ka so nyɛ pii ka taa cause mi ti maa bi gulila mani ni ka ka mi ti maa n de ta ka ti kpuɣi liiga ni n yɛ ka liiga gurum gurum naawuni so jɛmi ni chaŋ mi ti maa ka ni maa ti tuma ni kuna ni ŋun naawuni so ka so nyɛ pii ka taa ee don ko piɛ ka yɛ yɛla bala a ka sa press nyɛma ka yɛ mali sa n yuuni n yuuni fuo That's right. na Ne, ti ku be Dundɔŋ polo wum a yi ni dura tahi pam pam. N yi de ku duri la wula. Jɛmi jɛmi ka n zaŋ nɛma zaŋ ti. Yo wo press ti ma yɛ ti mali la meeting tuma ʒii sɔŋ ti mali la meeting. Yo press nɛma ŋɔ zaŋ ti ma. Ka jɛmi ŋun diri ka ko ko yiɣisi press ka yi ŋɔ ko. Ka chɛ liiga maa. Zom Naawuni zuɣu ni n ku yɛli wula. Dem Naawuni zuɣu bɛ ka liiga press n bɛ ka ti ku tahi ka di jina pam shɛm. Ma hali gba a di ku zaŋ li tim. Ma mini n paɣa jɛli ŋuni mi nyɛ ma press. A di ku zaŋ li tima n nyɛ ŋuni na to press li ka di yi yiri maŋli gba. Bansi di nyaangi bɛ n ma ni be shɛm maa a mi ka o mali shɛm to di niŋ ka a yi tahi a yi tahi ŋɔ maa o shee maa ka o du. N tɛri yɛlimaŋli ka o yɛli ma o ni yɛli shɛm paɣa jiri ni ʒiya ŋɔ o ka taali ti o ka taali dundɔŋ ŋɔ ni binshɛɣu kam o ni niŋ ni chiri o taali ka o bi mi ka niŋ maa. Yayi tum bini yɛli, ayi tum bini yɛli, a tum bini yɛli mabia, a tum mi bini yɛli, a tum din bela bini yɛli, ala tum din be bini yɛli. Nyɛma jɛbi Ismail Shishin. Nyɛ lo yi nyɛ ni nya ti n tahi tahi shɛli maa di paya ku tahiri la yoli. Yɛlimaŋli mini jɛmi ni beni o kama taali shɛli o yuma pam ka o mini yuma ti paai paai shɛli maa di bi tu ka a mali paɣa ka di nyɛla nyin paɣa ku yɛn yuli a yidana kɔŋko ka a yidana mali o tuzo paɣaba m-mali o tuzo dabba ka o ma beni a gba yaa to amaa yi kpɛna ti yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di wuhiri ma mi ni bɛ ni kul yuri ma shɛm maa, lala yurilim ka o mali deei n-tiri ba maa. Di zuɣu m paɣi Naawuni pam ni n kpahim binshɛɣu ka shiri nyɛla shɛli maa. Di be Naa ni alibarika niŋ yi ni. Jɛma ti paai, a ma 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 na to press ma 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 na to press a gba ni o to n tahi ma di kpa n tahi la yuli n bɔri ni dundɔŋ niŋ ŋɔ ka kpɛna di ni nyɛla kaman a kpɛ ba la biɛri biɛɣu bɛ ni kpɛri ŋɔ bɛ di bɛni biɛɣu puuni bɛ yɛn wan kpɛ o naɣ zuɣu waɣinli m-bala to amaa bɛ ni kuli yɛli yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa n wumya sani pam chɛba di yɛri o yi chɛba yi la yi shɛli hali ni ti mali mi ka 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 mi ti shɛli ka ka mi ti ma ko yi ma ka ti chɛba chɛba yimiya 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 A yɛli o, N kpam maa maa, nir ku mali paɣa di tu ka a kpahim o ka nya a dundɔŋ maa ni kpɛri shɛm maa. Amaa n tuzo bihi maa ni kpɛna ti yɛli shɛm maa, n wum nyaɣisim pam. Di wuhirimi ni a ni kul zaŋ yuri shɛm dundɔŋ maa, lala n-niŋ ka a zaŋ kpɛma di bi zooi gbib lala. Correct, I worry my correct. Bindirigu dibu hainhai maa n-kuli nyɛ o tuma. A di nya so a naan ku deegi m-bahi. Zoma, zoma. Ka yina ata ni a ma yi dɔɣi a gba dɔɣirila a maŋa a wumya a ni daŋ nyuri shiga a ni diri binshaɣu maa naawuni ka alaafee bindirigu bala a ni o yɛn o ni boli ti na ti saɣisi ti shɛm maa naawuni di bi lu a nyɛ ti biɛli maa ŋuni n dɔɣi o o ni ku dɔɣi ti biɛli maa maa ka o dɔɣi n zaŋ a pa ti yi gɔhigu bahi. Ti ku niŋ o kaman m baɣa n-ka, ka o chaŋ ti pahi ŋun daŋ ni. Shɛba n-di yɛn niŋdi o la ka ti niŋ zabiri o zuɣu, amaa ka man ti yɛn wuhi ni ti niŋ o din bi tu. Di zuɣu Muhammad, man yɛn yɛl a mi, labisimi a hankali na ka ti niŋ ka ti leei ninvuɣ yinsi. Eh, ti ti lan maa yi ti ŋmaligi ti ni yɛn gbubi taba. A wumya, zom Naawuni zuɣu. Naya. A yɛltɔɣa piligu ni baŋ zaɣ jɛra Super. Naawuni bɔri tumda a ni ku sɔɣi ka bia o hankali shɛli gba ka di nyɛ nyɛ ŋuna saha shɛli kam jɛrim ka a mi. A yi yɛri n biɛri maa ni m ma ŋun lee kpe o kpe duu kpe o daa joori a daa yihi a bahi a ka yiya. Ban ko ka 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 hankali a wum binyɛra na ee a ma yi liha ka a nyina bili a lihiri o ka o nyina vuɣi. To di saha yi bɔri ni a nyini vuɣili force. Subhanallah. N pɔri na a nya a ku diriba fiya shɛli ka n ku ʒiya maa a ku diriba a yi ka n garigira a diɛmda ni saɣim a wuntaŋ. Naawuni bi pun ya ni vasili ni vari malila yɛltɔɣa Naawuni vasili ka a yɛli maa a ka hankali Naawuni a jɛrigiya. Ɛhɛ vasili ka man yɛra man Naawuni yɛra vasili ka a yɛli maa. Man yɛra vasili. Naawuni zuɣu ka Ya bolli vari di yɛn vaami taba ka ti di nyura ka tabiri ti a bɔni sheegi n-nyaŋ. Naawuni zuɣu nyɛ A diɛmda Naawuni zuɣu wuntaŋ ŋuni Naawuni zuɣu a diɛmda ni nyɔgi a shigara a noli a bɔni sheegi ya ti baari ma Naawuni zuɣu ka a diɛmda ni Naawuni Muhammad a diɛmda ka bi wɔri n sheegi n-nyaŋ mani n tɔɣi mani ni tooi ku bua. A ko farisi ma mani nɔra range ka ʒiya maa. Naawuni a chɛba bini o shima an faam. Ya nyini ya Naawuni zuɣu nyima nyima Naawuni O bi chɛri shɛli. Aruna. Yo. Gari. O bi chɛri shɛli. N chɛri buga zaŋ kurugu ŋɔ sɔŋ. Shɛba gariya ka ti chɛŋ ka chɛ vali yura. Yin shege ta yiri na zo ai zam da yiri wa ki ku ta na un kwa shege bi nya na zo mi an shena Man daga jiro ma min le daga nebu ba ga ka hankali. To jama n pa na ni jem ma yi to na un kwa ma ni shege nya Da da tu wa ni ta ga chele shege bi hu Shege wo so na mo yi la bi ku biya mal da ma dira n tun ŋun biɛ liɣiri zu ka ti ku tooi niŋ tuun yɛɣu ka n yi ʒiya ka ka ti fɔba ni ma ni yɛba shɛm daa duuri ŋɔ ni ŋɔ n ma yiri bi dɔɣima ka nyɛ so bi kpima naa zaŋ ni boli ba laa boli nyaaga n ma yiri bi dɔɣima o daa jimi o daa na yihima bahi sonima ka i gba guuna naawuni yaɣani ti sani lan mali taba ka shee jɛbi guuna kpe ka nyɛ ni yɛn To, n wumda, ŋun ni ŋun lee zabiri maa? Eh? Kino ka bɔhiri maa? M be maa m-bala, a mi ni be Hakim yi ni di zabira ka m beni ti ku lan bɔhira ka yi zaa funfun ʒiya. A. Eh, Kino ka bɔhiri maa? Hakim, ŋun ni ŋun ni lee zabiri maa? N beni. A yi Muhammad. No, di ku boli yuli. Mana n dɔɣi kpɛ Muhammad. O mi nyɛ kuli bi taɣi ma mi. A yɛn yɛl o yɛlimaŋli o bi bɔri ni o saɣi li. Di ku boli yuli. Yɛli ko yɛla din tahana. N bi bɔri la yɛltɔɣa maa. Naawuni ni mini la bɔsi ka yɛn bɔri ma na ku kana kpɛ. Ne chiko yɛli. N yɛli wula. Bɔkɔ n yɛli. Di yɛla ma ni ŋmali n yɛ wula. Chiko yɛli. N yɛli o. Bɔkɔ n yɛli. Shiri ko n ŋma bi. Yɛltɔɣa nyɛli. Mohammed, Mohammed, Mohammed. Mbo, ti kpa taali. N nyɛ Mohammed yaa. Karimbaan shɛba niŋ o ŋɔ maa, o mi o tuma. N dali shee suɣulo. Mohammed, o fili ma pam. Di zuɣu ni bɔri ni n zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti ya, suhuri ya suhuri. A shiri yɛltɔɣa nyɛli, m mina ni ʒini di ʒiya. Eh? N yɛn mina ni ʒini di ʒiya. Ni yɛla din kam beni. Zab shɛli n zab maa zuɣu. Naawuni gaafara, a ni wumdi bini. Maa yɛli ni a yɛli ma din kam beni, to di pa taali. Di kila n-chɛ ka lala bini maa lan beni sunsuuni. Di wuhiya ni. mali saɣisigu shɛli tiri ya m-bala. Yɛli ti paɣa Naawuni sabila. Mohammed ŋɔ ŋun bi mi ni ninsal yi daŋ a dibu, o ni daŋ a di. To n yɛli ti paɣa Naawuni sabila. Dee alaafee ka n boli niŋ Dagbaŋ kpamba ŋahiri bi ŋaha ni damdi bi ŋmani nɔli. To m mi yulila yɛltɔɣa shɛŋa yili ŋɔ ni ka di ti ŋmanila damdibu di ŋmani nɛbu. Ti ni ʒiya ŋɔ maa Ninkurigu n-nyɛ li a mi nyɛ ninkurigu di tuya ni a tumdi ninkurigu tuma bɔzuɣu ka m boli maa n yulila yɛtɔɣ shɛŋa din daa niŋdi yili ka n zaŋ li pali ka yili ŋɔ chana. Zuŋɔ ka n ti yuli lala yɛtɔɣili maa lan ka yili ŋɔ yaɣili yina. Wuli tahili na n daam paɣaba ŋɔ daa yɛn chaŋ suuna yili bɛ ku yɛn bela dundɔŋ ŋɔ ni ka bɛ zaa ti laɣim n chaŋ suuna maa ni ku yi yaɣa amiliya yili hali daa chaŋ amiliya yili maa ti kunna di kpɛna yili ŋɔ di malila jiri domin ya shɛli ka bɛ yɛn zaŋ kpɛna ka di mali jiri zuŋɔ di lahi kani ŋun kam kuli mali luɣ shɛli polo ni o chaŋ zuŋɔ yili ŋɔ na chaŋ o kɔŋko amiliya suuna kuli boli n-nyɛ li din daa beni maa di lahi ŋun kuli yina o chanila o chandi n-chaŋ n-kuni o kundi hali yili ŋɔ dundɔŋ ni bɛ ni daa laɣindi diri bindirigu so bi lan nyari li di mi tuya n yɛtɔɣa m-bala ni n yɛli li domin naŋgbanyini yi be yili ni di pahirila yili maa ka n yɛn yɛliya ninkurigu ni ʒi n-tim ka nya shɛli bia yi du tia luna o ku nya li di zuɣu ka m boli yinim ban booni ni nti yɛliya yili ŋɔ maa man mi ya yɛn gbubi yili ŋɔ ka ti zaasa kani ka ti yu viɛlli beni ti bi niŋ lala to ka zaŋ ti yu biɛɣu kpi yu biɛɣu maa ni kpalim yili ŋɔ di zuɣu ka m boli ya na. Ai, m be sanda yaa, ka lahi tɔɣi kpima ŋɔ zuɣu ka a boli tira ti ʒi. Ai, man ŋɔ yi ni ŋɔ yɛltɔɣa ŋɔ, man bi yɛn deeri o. Man ku saɣi li. Di kpe kpe ti yi kpe ka bɔri ni ti bɔri ni wula. N de maali ya, o yɛma di tara n-nyɛ dini, o yɛla shɛli. Ti niriba ayi maa ka o bola ti yɛli. Di daa niŋ yili ŋɔ maa, di ni mali la. Ti be yili ŋɔ maa, ti bi bɔri li, taali n-nyɛ li. A ka alaafee bee o? O saɣisi ma bi yɛla shɛli. Bini ŋɔ bi viɛla yaɣayaɣayaɣa di gbunni n-nyɛ dini. Bini ŋɔ bi viɛla, ti mali zali, taali n-nyɛ li. Di nyɛ o. Munafiki, paɣa yuri n-kuli bala. Oi, m ba sani yɛn o suyili o ka a deei yɛra. Ma ka m ba sanda ko n-su yili ŋɔ. Nyama Sakina, n yɛn yɛla mi paai maa nini ka chɛ ma woo. Paai maa nini ka chɛ ma, ni yɛla shɛm m-bala. Oi, kom ŋmana ka o kpalim maa, man nyini m-bala maa zaa, chɛ ka nyɛla ka a wum. N dee shɛŋ nyɛ yi daa di chili mo. Fiɛŋ. Yi chili ma, ma pa ŋɔ yɛn chili. O ni ʒiya zuɣu ŋɔ, a kum nyɛ o ŋɔ maa ni a mali. N yɛn yɛla mi, a kpalim ŋɔ sɔŋ. N yɛla yɛtɔɣa. Ŋɔ maa ni mali sɔŋ. N be sanda. Ala yi shim o yi. Ai kula jira. O ka shim o yi. Nya a ka jira. Chɛ ka fo yi da ma tooni. N be sanda ala jira ni shim o yi. Masakina, nzoma tukubala na ya kula ba. Abba, nono shɛli niŋ ŋɔ maa di viɛla. Yɛlama! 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 Din be sanna ka n na ko ŋmara yɛ man nyini n bala maa. Yo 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 na. Wo ma duɣu dundɔŋ nyin duɣu dundɔŋ o. A ye yɛltɔɣa shɛli din be yili ŋɔ ni ŋɔ. A ye yɛltɔɣa shɛli din niŋ ŋɔ maa di zaasa din tooi chɛ ka di taai fitina. A yo malila nyɔɣu n duu. A yo ka di yiɣisi o liiga na. A ye yɛltɔɣa shɛli din be yili ŋɔ ni ŋɔ. Di gbaai kom bahi ka ti nyu taali n-nyɛ li. Di saɣiya. Di niŋ yɛda di saɣiya. Di saɣiya. Di saɣiya. A yi tɔfi ku bihi na sani yi na sani. A man ka hankali. Eh? So, so, so. Masakina, maka makala hankali ka mara. Di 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 yɛli ko o wum chɛ ti yɛli hali ka o wum. Di yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa maa bi nyɛli chɛ ti yɛli o ka o wum. N ba mi bi zaa ka a yɛri maa. N so ni kpɛ ni yɛli ba. Wumiya wumiya di saɣiya. Masakina, masakina. Bayitin ka vaŋ kpɛ. Di saɣiya taagi ʒiri ka ni maa bɛ. Nyam ko maa ti mana ka. Nyam ko maa ti mana ka. Pan solo lihimma ya shɛli din niŋ ŋɔ maa zaa chɛli bɛ taali paŋ ba chɛli ba a nyɛvili ka n bɔri ni di ti tooni man nyɛ nyɛ ŋɔ n yɛri li ni paɣa kam zaasa nyɛla bia zuɣu a nyɛvili ŋɔ maa dini ka n suhuri bɔri ni di ti tooni. N mi nyɛvili maa yaa n mi yi bi mali zana a ni niŋ wahala tooni man dini ti so a dini chɛ ka m mali zana. Ka nyaaŋa ti viɛla, ka n gba doya ka paɣiri Naawuni. Din biɛri ka yɛn yɛla m-bala, paɣiya gaafara. That's mama. Na. Mas. Na ma. N yɛn birigila daa polo ka yɛn yɛn pɔha dasiba kana. A mi viɛli pam. Ma, ka di yaa lee chani yi? N chɛ yili ŋɔ chɛna. Bɛ zaa pun yi yɔɣu. Dama biɛɣu ŋɔ nini na bi nya bi so. Woi! Wali jira. Nima. A mi din chani yili ŋɔ. Bibili ŋun kuli be ŋɔ o mi kuli nyɛ yip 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 maa ka bɛ booni bɛ sɔɣiri booni zaarigu o zuɣu. N kuli jimna a mi ka n daŋ jimna n ti kuli ʒini baɣi o nyina. Ka zaŋ alifa n kuli kpa o tibili ŋun mi n kuli yɛl o o yɛ o yɛ n naan yɛl o kpaŋ maa maŋa kpaŋ maa maŋa n yɛ o piɛ tobili maa bɛ o o sheeni piɛ tobila o yɛn ni kpaŋ maŋ nya ka o maa mi yɛn yɛli na n bukaata kam ni mali ka yuri niŋ di o yɛn kuli bɔri ni o kuli pirigimi bahi o walijira maa n bɔri ni o kuli pirigimi bahi doli pala di zuɣu ni yɛra maa din na chɛna n gbubili mi maa ka di yɛn ka so oi o ku bɔri ni a kuli chɛni doli pala. A ni kuna yili ŋɔ hali ni zuɣu man chɛla ban bala zaa ka vooga tabi ni maa man bi bɔla nyintaa man bɔla la m mabia ka a ti tɛhiri ma tɛha biɛri yini ŋɔ man yi di jɛni a paana n naan ku chɛ ka a paana man naan tooi fiɛbi yi n daa naan tooi fiɛbi yi niriba ayi maa firi a ku. O bi ʒiya zaɣim nyini mi ka o kuli je yili ŋɔ bia maa bia maa bia maa o ni kuli booni zaa redio maa o yuli shɛli bini. Ayi maa zaa redio ka ban noonsiri yɛlli kam yiŋ ooi. Kpɛmira di chɛ ka so. Ma deemi a ni da bindirigu ka n lee chaŋ n daa maa ka ka. To ŋun kam kpɛni zaa ni chɛ ka ba baŋ. N wumiya. A naama zaa. So n yɛli ka so. To, ma din ŋuna n chaŋ ka kana. To, naama labisina. Din chana ka o bɔri ni o baŋ, din chana ka o bɔri ni o wum, din chana ka o bɔri ni o baŋ, din chana ka o bɔri ni o wum. A lee bɔri ni a baŋ din chana ni a niŋbo, ɛhɛ. Ale bɔri na baŋ din chana na niŋbo di bɔra. Ninsali ŋɔ tatabo yi yɛn be yili ni dundɔŋ maa ku maai. Ɛhɛ. Ninsali buhi m-bala ŋun bɔri ni o yɛli ni o mila sokam gbuni. Ɛhɛ. Ma. Abadan. N poli ni ma ka ni pun daara gba daara. Ma, n chɛla store. Eh, n chɛbisa gata. Saɣa ma dabi ta. Ya kasi. Ni chɛna. Sister Samsia. Maani ma. Maani chɛma. Maani chɛma. Ni chɛma. Man shila la ya. Ala ni sɔŋ. Ani ni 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 ma. Ai ka ka. Na o chɛ ka ni fi chaŋ. Ma na o chɛ ka ti biɛla chaŋ. Ma ai ka yi. Zuŋɔ din kana kɔbisi. Ala ba na mali ya. Din kana kɔbisi. To amaa volibu plan ala la ʒi ni ba plan voli ma ni o saɣi. Ko bɛ ka sister Samsia. An yi a hachita. Ka baŋ zaɣa ku yi. Kai. Paɣa pali saaga. Din chana ka o bɔri ni o baŋ din chana ka o bɔri ni o wum din chana ka o bɔri ni o baŋ din chana ka o bɔri ni o wum ale bɔri na baŋ din chana na niŋbo ɛhɛ ale bɔri na baŋ din chana na niŋbo di bɔra. Ninsali ŋɔ tatabo yi yɛn be yili ni dundɔŋ maa ku maai. Ɛhɛ. Ninsali buhi m-bala ŋun bɔri ni o yɛli ni o mila sokam gbuni. Ɛhɛ. My number one mommy. Mommy, mommy. Mom, na ko si do. O ko shia. O ko ba ka do. Mom, mom. Ai. Mom, azin. Ni na pa. Ka o ko ko na dai. Nan kana tunani. Dan ka mai shi ina nan can ta ka ce ka fito ki na ta da da su. Mom. Ka fa ya ce. Mbela. Kparima maa ni. Eh, ban ja'ala malam. Nema sɔhila. N siri baɣala dundoli la. Ka alashi yi bori chinchini Holland bee Holland. Eh, Holland. Dina ye duna. Ka di kuli mahi gbam. Ka alashi ŋuli tu. Ku buri vahi. So so ka ni tu. Ni niŋ o. Niŋ shɛli. Alahichi tudu. Nyama, to a ni daa yina dahin shɛli bɔhi a niŋdi la jɛla. N daa kpuɣili ni o daa kɔbiri bahisi la n nuu ka o tuui maa ni pam tam ni o mi tooya. Kɔi! Ninsali ŋɔ tatabo yi yɛn be yili ni, dundɔŋ maa ku maai. Ɛhɛ! Ma, so a nyɛ ni wum yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, n zo ba shii dandayi ni tamali yɛtɔɣa shɛli ŋmanila ni a na mini wumdi ka ŋmanila tipa n-ʒi taŋkpaɣu na ti kpaai bahi. M be laa bee o tumtumsa m-bala? Biɛri m-mali ma ka n yeei duri ŋɔ. Maa noli, to yili ŋɔ zaa ni jɛrigu n-nyɛ a ni jɛri shɛm ŋɔ maa zuɣu. To a niŋ a din kpalim maa, n ku lan yɛl a. M ma niŋ suɣilo. To a ni a yɛli ma yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, nilɔŋ ka bɛ ku yɛn yihi ti a ka naan chɛ n-ti a maa. Nilɔŋ ka n yɛn ti a. Kam din beni a wum li. M ma baa ni, amaa a yɛn be la a ni. Yɛlim bela bela. Ni tooi ti a ka zaŋ o kpabi. To niŋ ŋɔ lala, ni bɔri shɛm. Ni tooi ti a ka zaŋ o kpabi. N kuli nyɔra, n kuli bilindi gbuna ginda, n kuli bilindi gina, man dɔɣi m bia, nyini dɔɣi ti maa. Ka suli m-bɔŋɔ, ka o daa bi nya paɣa ni zaa yɔɣɔ. M ma deema nilɔŋ m-bala maa. Deema, a ni zaŋ ku a suhuyubu bukaata. Di zaa! To chɛ. Naawuni ni labi. Man chaŋ ti yili ŋuna maa Kam ka beni zaa ni yɛla ni. Ni kuna ti nya taba. Man chaŋ ka ka. Ninsali ŋɔ tatabo yi yɛn be yili ni, dundɔŋ maa ku maai. Ɛhɛ! Ninsali bo m-bala ŋun bɔri ni o yɛli ni o mila sokam gbuni. Ɛhɛ! Biɛɣu yi neei o ku baŋ o yɛla, shee o gindi kpaari niriba dundoya ni ŋun bɔri ni o baŋ din chana. Ɛhɛ! Hi, mommy, mommy. Ma. A ni chaŋ n-kom shigar shɛli taabu ŋɔ maa, m bi niŋ a yɛda. A ni chaŋ a ni saɣim shigar n-ku shɛli ŋɔ, m bi niŋ a yɛda. Bi shɛli zuɣu Naawuni saɣim Shɛm ka a niŋ. N gba nirima kilibi kilibi ka wuntaŋ bi niŋ wala wuntaŋ. Asuma sima. Nyin kuli ka bukata bihi ayi kuli neemi ŋɔ maa ka paɣa yino. Jɛmi kom bin yo bin kuli nyɛ naɣima naɣima din be di sima maa. Shɛm n-chana, kam n-chana, a yɛla yɛla niri nyami. Chɔɣisi zaa kahi kahi, yili ŋɔ sokam mali anzalisi ŋɔ, a ka anzalisi, paɣa yuri mi la zaa yuri. Chɔɣisi ŋɔ gba yina gom zuli yomaŋ gindi dundɔŋ. Shɛm n-chana. Nyini a bi mi ma bɛ o eh fiɛŋ fiɛŋ dala mama ŋun nyɛ a ma A mali ni nyama a naan daŋ yibu turi maa. Ee Rabi, man ka a tura? N tara la maha. A bi kpuɣili oo ni ʒi kpɛ maa bari maa ni nyɛ ma bɛ kpuɣi ma sara liɣiri n ku di. Kpuɣila! Ka yi ka yɛri ma n bɛ ni nyɛ takai gbaligila taɣimi liɣiri ŋɔ la ti kpɛ. Zaŋla sarigi ti namda ni baaji. Ŋuna ŋɔ ni ʒiya ŋɔ tuuba n gbali n liɣiri m-bala ka a lahi zaŋ tam nyini n naan shina ka a chaŋ shɛli zuɣu a taba maa a taba maa a tɛhi ni yili ŋɔ biɛhigu ka bɛ zaŋ biɛhigu eh a ni zaŋ shɛli chaŋ ma tuuba n gbali n liɣiri m-bala ŋɔ maa ni ʒiya ŋɔ m bɔri tuuba ka tuuba n gbali n liɣiri ka a lahi zaŋ tam ka a zaŋ nyini n yɛn yɛla Mukarama, Mukarama, o bi lɔhi zaŋ shɛli Nyama Mukarama yɛli ni a lahi ʒi yoli ni bukaata ka a kana a ti diri Na ʒi duɣu ni pati hali di zuɣu pati nya ka bukaata naɣila doro maa zuɣu ni hali a lahi ʒiya ni doro maa zuɣu ka pati nya ni a kuli doli ʒi shɛli Saa zaa n-kuli bala ni bukaata ni a ka duɣuri shee bukaata ni ka doro zuɣu bukaata ni a yi ʒi n-nya amaa di ti yoli ni man bala a yi gɔbi li a yi ti gɔbi li n yi ti gum li a ku gbe yini ŋɔ. Mma, Mukarama nyɛla nana. Ŋuni n-yɛli? Mukarama nyɛla nana. Ŋuni n-yɛli ma? Mukarama mini o bala. Nyini ka a naan chɛ kom maa a mini o ka a yɛli ŋuni n-yɛli? Mma, Mukarama di ni nyɛla kaman jɛla kpi o bɔri ma pam. Fom a noli di yɛli ko a wum di yɛli ko O bɔri ma pam. Fom ka man yɛli ni a niŋla din tuma a yi niŋ din tuma din kam beni zaa ka yɛli a ni zaŋ bɔri a shili ŋɔ ni tooi tabi shigaari ŋɔ maa di tooi tabi a gba yi niŋ din tuma ka di timsa di saha din kam beni ka n yɛli. Mukarama yɛla ni n ʒi duɣu. Yɛlli ka bɛ naai ma ka chɛ ka yi a niŋla bia kana bɛ baŋ ni n yɛla. Mukarama mini m bala. Naawuni zuɣu m mini o m-bala yi m ma doo di be lan kani. M mini Mukarama m-bala yi. N ʒi duɣibu ka a daa ʒi puhiri ma duɣibu. Eh? To ni chɛ ka o baŋ binshɛɣu din nyɛ. Nyini a chɛ ka o baŋ ka a yɛn ŋun yɛli ni mani ni mani. To lala zuɣu amaa m ma n ku tooi shini duɣibu maa. Zarima a a ku nyin deei maa bini. M ma zarima maa ehe ma ma yɛn yɛl o ni nyin yɛli. Ka a kuli yɛli ni na ʒi spice na la ʒi na zaa kuli bala ka la fiɛbu maa. Na mani na bukaata na mani na ka bukaali ni ma na kuli tu ni ʒiri ma biya pati na ma maŋa pati. N nyɛla paɣa din nyɛ alahichi ni bɔri. To chɛma. N nyɛla paɣa paɣa ŋun saɣi paɣa amaa na mukarama o kuna paai ma ma o yiya. Zarima n paaga ka daa yɛn tima la yɛli a yɛn tima la yɛli waa bi baŋda n tim nyɛma hali n buli o ka o niŋ so ni di tiŋ ni ŋun kana ka a zaŋ a yɛltɔɣa ti ka a yɛli din kpalim maa n ku lahi yɛla a mi bi yɛn ku a mi bɔ ka bɛ yɛn niŋ a mi to a forimi ka n yɛla din kpalim ka a yɛn bɔhi ma o ka daa yɛn yihimala yili ŋɔ ka bɛni bɛ a yɛn yihimala yili ŋɔ ka bɛni Ninsali ŋɔ tatabo yi yɛn be yili ni dundɔŋ maa ku maai. Ɛhɛ! Ninsali bo m-bala ŋun bɔri ni o yɛli ni o mila sokam gbini. Ɛhɛ! Biɛɣu yi neei o ku baŋ o yɛla, shee o gindi kpaari niriba dundoya ni ŋun bɔri ni o baŋ din chana. Ɛhɛ! Bin chanda maa mi yaɣiya, bin chanda maa zooya.